Si el problema con la secadora es que está haciendo ruidos y no está secando apropiadamente, el problema puede ser que la rueda de ventilación esté rota. Para comprobar la rueda de ventilación, haga lo siguiente. Desconecte la secadora del tomacorriente. Use un destornillador para mantener el panel en su lugar. Remueva los dos tornillos que sujetan el panel. Remueva el destornillador y remueva el panel. ¿Cómo remover algo que se haya caído en la rueda de ventilación? Remueva el filtro que recoge la pelusa. Remueva estos dos tornillos. Y remueva la tapa de la rueda de ventilación. Remueva cualquier objeto que haya caído en la rueda de ventilación. E instálele la tapa de la rueda de ventilación. Y asegúrela con los tornillos. ¿Cómo remover y reemplazar la rueda de ventilación? Remueva el filtro de recoger pelusa. Remueva estos tornillos. Y la tapa de la rueda de ventilación. Remueva estos dos tornillos. Remueva estos tornillos. Y remueva esta otra tapa. Déjela colgando de los alambres. Usted necesitará dos llaves de cubo. Una de 1 pulgada. Y la otra de 7 octavos. Descarrile la correa del tensionador y de la polea del motor. Use la llave de cubo de 1 pulgada para sujetar el eje del motor así, y la de 7 octavos para aflojar la rueda de ventilación. Remueva la rueda de ventilación dañada. Enrosque la rueda nueva de ventilación en el eje del motor. Y apriétela con la llave de 7 octavos. Remueva la llave de cubo de 1 pulgada del eje del motor. Ponga la correa alrededor de la polea del motor y alrededor de la rueda del tensionador. Así. Dele vueltas a la rueda de ventilación para que la correa se ponga en su sitio. Ponga esta tapa en su sitio
y asegúrela con los tornillos. E instale esta otra tapa de la rueda de ventilación y asegúrela con los tornillos. Ponga el filtro de recoger pelusa en su sitio. Instale el panel frontal pequeño. Así fue como se comprueba y se reemplaza la rueda de ventilación. Haga clic en este enlace para visitar mi página web para ver más videos gratis y en este enlace para suscribirse a mi canal.